Mana? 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 Kita buka. Ya. Wah, apaan nih? Ya, jadi ini yang dibilang Memet harta karun. Salut. Beginian mah kagak usah salut. Bang Samin, Bang Salim, itu kan barang-barang kita. Hah? Punya kalian? Iya, itu mainan kita. Sengaja dikubur di situ. Itu mau kita gali entar kalau kita udah gede. Bener-bener si Memet. Katanya anak kecil nggak pernah bohong. Karena dia udah bohong, berarti kita harus kasih si Memet hadiah. Ma Ipah nari jaipong, ini hadiah buat yang bohong. Salut. Ampun, Bang. Kagak ada ampun-ampunan. Makanya jangan sesekali ngebohongin orang tua. Begini nih akibatnya.